Andimazi, andiyazi, andiwazi, andilazi, andikwazi. Xa sendithetha inyaniso, akukho nto ndiyaziyo, andazi. Andazi, andimazi, andilazi, andiwazi, andikwazi. Xa sendithetha inyaniso, akukho nto ndiyaziyo, andazi. Ba bendisazi ngendingekho kwalapha qha ndibethwa kungazi. Ba bendisazi ngendingathethi kwangeli hlobo qha ndibethwa kungazi. Lithi liphuma de liyosithela nyuka ndisehla nama ndifunisa ndibethwa kungazi. Mhla nezolo ndiphuma ndingena kodwa ndibetha ngento iphindiwe ngosiyazi badla ngozazi zonke ezabanye abantu kodwa nabo le yam abayazi ba uyayazi ndinesicelo ndiyacela thetha nam ndifuna uzazi uba ndifuze bani nam andazi ngeba ndithi ndifuze utata nto nje ezakhe izimbo imikhuba namanyala andiwazi asuba ndiwazi kwayena ubuqu andimazi ilizwe lithi kwedini ndinguyihloso uthetha ngeli hlobo kunyoko andilazi isandla sendoda eshushu esibileyo kunyuka isehla isebenzela usapho lwayo andisazi xa kuthethwa ngotata ndivele ndithi thwasu kancinci nyamalale kuba kaloku kwamtata andimazi abantu bokuhlala bayathetha kuthiwa uyise womntana ingathi ngulwazi hayi mani mamfena inoba ngulwazi nganguyisazi ewe marhadebe nganguyisazi kodwa ke naleyo iyakrokrisa ngoba unontombi exhaphake kakhulu nalana kamkhwanazi kodwa ke kuthiwa umntana wazi uyise ingumazi lo wasemlazi hayi mfazi masiyeke nathi ngoba siyazi endlini kukumalume kukutatomncinci kukutamkhulu bandifuze bani namandazi kule nyewa ndilodwanga nodade wethu utata wethu akamazi xa ndibuza kumama ngalo mba katata uvela sothula apha isikhalo uba uzoqala ngaphi cacisa naye akayazi le ndoda intlungu nentlubeko eshiye phantsi kwayo andiqondi uyayazi tata ondizalayo uzulibambe lingashoni uzuwave lo mazwi ikakade nengcibi yamanzi ifa ngamanzi ndinayo indawo ngaphakathi ethi bandifuze bani nam andirhaleli uyazi umama uzothile udadewethu uthozamile ngapha mna ndixakile inoba ndifuze umakazi ngoba naye xa ithe wafumana ithontsana likamabile banda ndivele ndingamazi umalume bawuke wabhuda wathetha ngosiphokazi nononzwakazi impama inqindi isihlangu zingena zingxamile leyo uyayazi leyo ayonto iqhelekileyo kweminye imizi kodwa apha ekhaya sihlala siphinde sibhude ngayo leyo siyayazi xa ndizihlelele ndicinga ndimane ngothi uba bendisazi ngendingazanga kulo mhlaba qha bendingazi nam ndingumntu ndiyafuna uzazi uba uyandazi ndinesicelo ndiyacela thetha nam ndiyafuna uzazi uba ndifuze bani.